Thina amakhosi ekhethu lapha. Ye khethu kamagobho likamhetsha sigebhe sibe kubona umagenge kwezigobho zikagobholana zesaba bobetshezi kakhukhula ngokukhukhula imizila yamadoda zesaba bomagida litshaba abongulungulu wamavutho mabi zesaba boqina limavuko mabi iqina ngelagada ngomuzi wakosobongo wabola isithubi ngesidala ngimagobholi umthonjana osehla kwenrubazi indoda ingawusela iyakubhodla isibhorho umfazi angawusela uyakubhinjitelwa izipho limeva limkhongolo lingawaphanda amathumbu wendoda kanti khebela waphanda amathumbu wendoda sihleka nengwe sakonomagenge esiyahleka nonqaguka mbuduma unqaguka mbuduma uyahleka nengwe uyahleka nomagobholi kamrhetsha ipungutsha isebutuse ikwawuba abayikhoselanga kuyembatha ngubo bayakhosele izala zamaqiqima ingubo kamagobholi idabukile yeni ithunge ngeswinga lemamba lona elingasayi kuqhaqhuluka ngumagobholi.